Asan daw booger? Asan booger? Where's your booger? Asan booger mo? Uy, asan booger? Booger. Ano yung booger mo? Ha? Where's your booger? Asan daw? Okay, baby na. Oh? Dre, oh. Punta tayo kay Bababi. No. Oh. Asan ang McDo? Asan ang McDo? Asan? No. Asan ang McDo? Alis. Alin? Akam. No. Tatapon daw yung makadot. Ay, yung booger. Asan daw booger? Booger, oh. Asan? Asan? Alisin mo yung booger mo. Alisin mo, alisin. Alisin yung booger mo, bilis. Asan yung booger mo? Ay, yung booger, oh. Yung booger, oh, booger. Ayun, oh. Ay. Alisin mo yung booger mo. Alisin mo yung booger mo. Ayun, oh, yung booger. Ay, alisin ko. Alisin yung booger mo. Alisin mo yung booger mo. Sige. Alisin mo. Hindi yan. Alisin yung booger. Pitik mo kay mama, pitik mo kay mama. Pitik mo kay mama. Sabay. Pitik mo, pitik. Eh. Pahid mo kay Papa, pahid mo. Pahid mo kay Papa, pahid mo. Pahid mo ganyan, no? Pakita mo kay Lola, booger. Lola, sabi mo. Pitik mo kay Lola, bilis. Pitik mo kay Lola, ayun na doon, pitik mo doon. Pitik mo, yan.